Shalom, horas dihita saluhutna. Nah hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Ima Jupang dihita sada channel Advent Batak Ministry di Persadaran 12. Uluan di persejarata amang dainang ima uluata ua pataridahon matu au hamuliaumi. Oma uluan di persejarata di bagasan saminggon ya, tuhita mang dainang tabuka persejarata ta tonton YouTube Advent Ministry sayang giat kita mengatusi persejaranon ta tajahama ayat siapilota ima narijinaha amang pandita purba ayat siapilota. Oras madihita, Aisyah pilota, dienet mesian 2 Musa teluk lopat, ayat ona murodi pitu. Jadi sono mahatana. Jadi mamulus ma Jehovah sian adopan di si Musa hut ibana juju. Jehovah do debata natalut jalan na asiroha. Labba tarimas jala godang dengan basana dohot habonaronna. Napahot hon dengan basanai pola maribu-ribu sudut jalan marpamuati rohana mida hajahaton. Pangalaosion dohot dosa. Alai dang luasonna maluasian anggo halak parsala. Saina lulu hononna do hajahaton ni amama tu akka anakna dohot paupuna ro di sudut pateluhon dohot popatan. Soalnya masahatna mardonga meliate. Maulete godang ma di amang pandita purba majaha ayat siapilota di bagasan saminggon. Tapangido ma haraden ta hutasoy. Martanyang hita. Ale debata Jehovah di surga Tuhan nami namar habangso di bagasan habajau. Dikioleh Tuhan naik marguru mahami sian persejaran sekolah sabat na mangarade hami ali Tuhan. Urapi hami marhite todi porbadia. Asa boy dia tusi hami hatami. Nagabe bohal di perngulun nami. Saluhutna na bege channel Advent Batak Ministrion. Atau Tuhan marpamuati mau dia kadusa-dusa nami. Sesahon jala salpu homele Tuhan. Surat magwar nami di buku pustahang uluan. Asa boy hami mangulus saliling na di harajamu. Marlas niroha diaka saudara-saudara na pinapungum di harajaun banwa gijang. Tuhan matak dosa dohami siganupari. Marpamuati mau salpuhon sesau mai seluruh nahamele Tuhan majalo pas-pasu. Oma elek sobanami marit Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauliate godang ma di amang pandita hutasoit na membayan tangiang pamuhay di persejarata di Tikion. Son di saminggon tungat bereng ima ulaon ni hari Pathfinder Day sedunia. Waing kami memakai kacu master guide. Sanggia ma kita sudah membayan mengulahon hari Pathfinder sedunia. Di songon sabat butari di hita salut na amang daina ima adong sada kutipan dibayan di persejarata saluhut na hita rikot
tang di bagasan pardalanata dohot de bata. Molodang tang na mate mahita. Apostol Paulus mandok tuhita. Alay lam ganda madihamu asini roha dohot panandahon di Tuhatta Yesus Kristus. Si paluai. Di ibana ma hasangapon nang nuaing nang ro di saling lelengna. 2 Petrus 3:10. Noeng tuhita amang dainang marsyajar mahita di bagasan sa minggu ima persajaran 12. Masuk mahita di persajaran hari Minggu ya, ima di patorang amang pandita sitohang. Ya. Adorang di patorang amang pandita sitohang, suku-sukun di amang pandita buasa ma debata mangido Musa laho panconjokon undung-undung parluhutan. Di patorang amang pandita sitohang sautik mardongan mauliate. Ialo horas madhita salutna terlungobi dihamu damang do dainang nani haulongan di bagasan warifaka Jesus las roha boy hitam musipa jumpa di siaran Advent Batak Ministry lalau manulikiti taringotu pasajarata di pasajaran napasak juga. Mulai tema upasatami Tuamata Pendeta Simalukali na mga lehos tikyon dihami lumubi mga lehos sa sukusukun buasa madebata mangido si Musa lau pajongjokon udung-udung perluhutan na. Damang do dainang nani holongan di bagasa Yesus. Uduan ni pasajarata di hari Mingguan ima udung-udung perluhutan. Di bagasa pasajaranon ditaringot itu taringot tu udung-udung perluhutan. Naung di pasahat debata tu si Musa. Tajaha majo di 2 Musa 37 ayat itu sa rodi ayat 10 saja. Songonoma padohanna. 2 Musa 37 ayat itu 1:10 saja. Alai anggo Musa dibuat ma udung-udungi jala di pajongjong mai di balian kolang sian parsaroani jala di gawar ma udung-udung perluhutan. Dungi marangise na nang mga lului Jehovah ikor ruaribana tu udung-udung perluhutani na di balian ni parsaroani. Tabereng diayak pituong matona na didok debata tu si Musa asa dibuat udung-udung jala di pajongjong di balian. Tujuan na ima asa disi farsaroan manang na ingaran mengalui Jehovah. Jadi molo jumpa ruar si Musa lau manopot udung-udungi hehebe sadok bangsoi laos jongjong ganut dipituni udung-udung nai dituluton na sida ma Musa sian pudi pai masuk ibana tu bagasan udung-udungi. Ia dung masuk Musa tu bagasan udung-udungi tua maupun na marsi jongjongi. Laos jongjong di bagasan pitu ni udung-udung jala makatai Jehovah dohot Musa. Jadi sadok bangsoi marnida opun na marsi jongjong. Jongjong di bagasa pitu ni udung-udungi gabe hehebe masadok bangsoi
laos marsoba na sida ganuk di pitu ni udung nabe. Dungi makataima Jehovah dohot si Musa aduk bohibe. Songo sada bawa na makatai dohot ale-alena. Dungi mula mamuse tu parsaroan. Alai anggo parhaladona Joshua anak ninun duli-duli doi dan morot siat tonga-tonga ni udung-udung. Damang do dainang nani holongan di bagasat Yesus, Tuhan Yesus. Oma sada gobaran tari ngotu parsaroan si Musa, parsaroan ni dewata dohot akabangsui di udung-udung parluhutan. Sebetulnya dang napola gebesada halongangan di hita taringot tu sada goar udung-udung parluhutan. Tarlumobi udung-udung parluhutan na di pajongjong di balian holang sian parsaroan ni halak Israel. Dohot udung-udung nabadia. Songona tersurat di bagasa 2 Musa 10 sia saat tutul lopat. Tapi yang sisa de berita ni si Musa macai tadat ima songo dia debata paubahon moduta. Songo dia debata pajongjokon partalian dohot ulau bulu. Jalasada persajaran dokpat ngulu ni si Musa patuduhon songo dia ibana di bagasan habis taranna dada holan dokpak waso ni debata alai nang dohot dokpak holong dohot parangena omma ugasan nama cai arga di bagasan partalian dohot debata dihamu damang dainang nama mereng jalan nama nangihon siaran Advent Batak Ministerion. Molo tapi kirhodos sabutullah songo dia si Musa dohot debata marhite udung-udung parlutanon omma nagebesada tiki nama cai luar biasa ditiki nama katai Jehovah do si Musa aduk bohibe. Itu dusud donat kaning pak katayon ni Jehovah do si Musai na aduk bohibe songo sada bawa nama katai dohot ale-alena. Luar biasa. Makatai aduk bohibe. Yang dang seluhut jolman na bui sarupa songo pengalaman ni si Musaon bui makakai aduk bohibe dohot di mata. Alai marhite pasyajaranon dihita saluhut na tumangihon pasyajaranon omma nagabe sada paingotok kita molo rohi tatua dopa ni debata molo rade kita pajupa do debata di udung-udung parluhutanna toktu sahali narak do hita makilalahon songo dia do jonok ni debata ku hita songo dia do hita boy makatai pasahat tersaluhut akana perlu warupa ni debata na songon na pasahat na kaning songon na pasahat ton akta hata dohot ade-adena. Memang tabereng do jujur ngulu ni si Musao sahalak na poso ni debata sahalak na totok may nguton ahan na pinaturo ni debata tibana jala na poso ni Tuhan na toktong radi lao madalaton ahanaw pinulahon ni debata tibana.
Ido alana pasajaratta di pamuhan ni pasajaranon, pamuhai ni pasajaranon, lumobi di minggon, tapasajari do bohado si Musa, marhite na manada dot na mangihutton, turu-turu ni dewata, lam magodang di perjalanan rap dohot dewata. Songoniman ya kita, molo taulahod do pasajarano, songon ni nakosona si Musa, boy malap tatada dewata, jaral dalam taihuton aka turu-turu ni dewata, asa magoda kita di perdalanata rap dohot dewata. Jadi songoni mahira-hira persyarata diari minggu buasa ma debata mangidoho si Musa lau pajongjokon udung-udung perduta. Sehingga ma persyarata di pamuhayan ni persejarano builang tayuton se pasajaran na mangihu na naeng di patorang ni akan nakosona Tuhan kapandita di bagasan partikian. Songonima pasajarata di hari Minggu na buihu pasahat mardongan mauliate. Mauliate korang ma di amang pandita si Tohang, napatorakon dohot mengalusi suku-suku naking di hari Minggu. Sehingga may boy mangatusi kita saluhutna. No aing masuk mahita di persejarata hari Senin, ima amang pandita sinambela. Suku-suku di amang pandita, ahado na pinangido ni Musa tu Jehova. Asa diajarhon tu ibana, baru buasa ma dipangido imana. Hadirion ni Jehova laho manogu-nogu nasira. Pasatami ma tu amang pandita sinambela mardongan mauliate. Shalom. Oras na madihita salut di hamo amanami inanami do saluhut akan umbege persiajaran sekolah sabaton. Maulate matutut apasahat tu ama pandita Yes Manungkalit naung pasahaton dihita suku-sukun taringat tu persiajarata di hari Senin. Di sukuto nakin ahado na pinangido ni si Musa tu Jehova asa diajarhon tu ibana. Buasa ma dipangido ibana hadirion ni Jehova laho manogu-nogu nasida. So ni matutu suku-sukunon na pala perlu botoota di persiajaran arsinenon na maruluon asa tung takas utanda ho. Persiajaran apa tuduhot tihita songon dia hina perlu ni panandayota tu debata. Jalan do sada na pinangido ni si Musa tu Jehova. Asa tung takas ditanda ibana debata. Persiajaran na niene monsen 2 Musa tu 23 ayat 12 sahatu 17. Tajaha majolo sebagian sian ayaton. Di ayat 12 didok. Togihon ma bangsoon nakok. Alaindang di pabotohon hotuau. Manangisen na naik suruon mudungakku. Nunganian didok ho. Ahu manandaho pola ro di goar. Jalanungay jupangana sini roha ho maradop ponao. Songrima kesaksian ni si Musa, taringan tu pendok ni debata tu imana. Di ayat 10 molututu naung jupangana sini roha au maradop ponho, wa pabotohon matuau dalanmu asa tung takas sahutanda.
pabuanong jupang asini roh au maradopon ho. Songonima persejaranon patakas tuhita sada pangidoan ni si Musa. Pabotohon matuau dalanmu asa tung takas sohutanda pabuanong jupangan na sini roh au maradopon ho. Perlu tu botot tataringot tu partinanda ata maradopon lebata. Ditanda Jehovah dohita ang may pasti do ditanda Jehovah hita. Alay bohanung ata tanda Jehovah jalanung nga juppa nga siniroha hita maradopon lebata. Onggo perlu ma alusat taon. Ya. Alana molo tatarus satajaha di hatani debata sian 2 Musa 33 di ayat 17. Alanang jupangan na siniroha ho maradoponao jala ahu mananda ho pola ro di goar. Tuk tanggas takas do di patuduhan hatani debata na ditanda debata do si Musa. Naung dilihon debata do asini rohana umbay na jupangan na sini roha ibana maradopon debata. Ala di ayat 10 lalu dungin na si Musa ma. Wa patuduhan matuau hamulion me. Di santa mereng pangidoan ni si Musa taringot tu panandayon na satung takas ditandai bana Jehovah. Jala di pangidoan na marigot asatung ya. Asatung di pataridahon debata tu ibana hamulion. Kadang olo dorotok suku-sukun baga sangulo niba molo sangonau jok do upangido tutuhani asa dipatuduhon hamulion. Alana sering do garejata pastorina do sian perumahan. Holan gereja pastori. Dina terjadi sahali ro panako tu kompleks ni gereja. Hiado martangia ngau patuduhon ma ale Jehovah hamulion mi. Molutung soboi berengok ku hamulion mi nangwa palasada sian suruh-suruan mo patuduhon ma ale Tuhan. Suruh-suruan na menjaga gereja. Alai lasehiado hubereng hamulion ni dibata nang marhite suruh-suruan. Ay mungkin molo dipatudu dirina manang hamulion na atik namate maiba. Jadi memang na perlu sonari partinandota matu debata. Jadi sian ayat akanong tajaha nakin dipataridahon si Musa do na marga di bana lahom mananda Jehovah. Di ida si Musa do lam ditandai bana Jehovah alai lam so ditandai bana Jehovah. Buasa songoni. Alana lam godang na binoto alai godangan nai do pe na sa binoto taringot tuha dongon ni debata nak penong cinaha sian hatana di Bibeli. Di son tarida datong ditatap si Musa dirina jala diboto do hagalion na jala sian esni rohana ibana malungun asatung manakas mananda Jehovah. Tung masihol dututu si Musa mida hamulion ni Jehovah di ayat 10. Alai dia lu si Jehovah do si Musa dipasau do hirim ni rohana. Alana didok debata di ayat 14. Ikon bohiku donganmu merdalan asa hutogihon tuha sonangan. Ikon bohiku donganmu merdalan asa tung takas ditanda si Musa ikon dipatuduhon mabohina. Dungi ninda Jehovah matun si Musa. Nang hataon
nanidok mo ondeng bahinok kudoy alan naung jupang asini roha ho marado punao jalaau manandaho pola di goarmo. Songoni matakas na ayaton marulahulak tajaha dia 14 dan 17. Napatuduh pertinandaan ni debata di si Musa. Jala sihol ni si Musa lau mananda debata. Di nama mereng perjalanan ni si Musa tung masa denggando ditugu-tugu tu bagasan persauran na tung masai solhot tu Jehovah. Jala songon dia ibana lama tobang lam tang ha porsion ya lama tobang dibugasan ha porsion jala mula taparroha tu dia ke persejaran nak salpu di 2 Musa 10 siai nakok do si Musa tu atas nidolo hilau manopot Jehovah di ayat 20 di dok nunga di pusu nidolohi Jehovah jala sahat do si Musa tu pusu nidoloki di 2 Musa 21 dok jong do bangsoi mandau dau alai di dapotus si Musa do ombun naholomi di sima Jehovah. Nah, takas tutu sian persejaranon songon dia hina perlu dihita naing mananda tu hatta Jehovah debata. Di 2 Musa 24 dan 10 dok. Jadi masuk masih Musa tu bogasan nombuni. Gabe didolokima si Musa 40 hari 40 borngin lelengna. Baruai bana di si. Jadi denggo di satikia tong pajupa may manatakas do debata. Di lehon debata matu ibana dekalog manang 10 patik na baliyay. Muasa pola songoni leleng na ibana di dolohiyang gohola na lau manjalo patihi 2 loh batui alana tangan na sendiri do na manurat ndada si Musa. Oh napa 2 hon di sima HP di pasaha debata tu si Musa songon dia na lau pajongjokon undung-undung na badiai ima bagas joro ni debata. Di sida diajarkan debata tu ibana aha bahanna songon dia paradehon songon dia ukuranna jalan naso jadi salah. Jala tung suat sai takas di patorang debata. Jadi sianom boto tama yang si Musa memang otak jenius di mana aha na tinonahon ni debata siulahonon na dangadong salah nang gosanggurit pe. Lasongonima ibana boy patorakon ima dinalaho pajongjokon undung-undung na badie. Jadi tohoma sian parsiajaranon tabereng takasna pertinandaan ni si Musa tu debata jalanang mahitan yang masihol ya masihol lau mananda debata. Jaladukon ni saya malungun do si Musa songon dia sikop ni panandayonna di parange ni debata. Jadi hita besonarion, ana perlu dihita taringot tu panandayota tu debata. Jadi tajahama di Johannes nagabe songon inti ni persiajaran diari sinenon di Johannes 10 pitu etul. Tajahama jolo dihata ni debata. Alai na manandaho debata na sasadai. Na sitongi doho Jesus Kristus na sinurum ido hangoluan na sa leleng na. Songoni matong sahat ni hata ni debata
sian buku Yohanes 10 ayat 3 ia perlu na hape itu mananda Jehovah. Ay manangisen na mananda Jehovah. Dohot mananda Jesus Kristus. Nang sinuruna roto portibion. Ido hape hanguluan na saleleng nileleng. Atong sotong salam mananda hita di debata. Tuhata Jehovah. Sotuk salamananda hita di anakna Jesus Kristus naung roto portibion gabe si paluata. Atok si sada pangidoan mahita songa pangidoan ni si Musa di suku-suku ni persejaraton ahado na pinangidoan ni si Musa tu Jehovah ima taringot tu panandayon dohot asini roha. Sailam takas matutu panandayota tutu hatta debata. Songonima sahat ni persejaranon na boy pasahaton nami marhite gor ni Tuhan Yesus. Mauliatema. Maulete godang ma di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Sinen. Noaing masuk maita parsejarata di hari Selasa ima di patorang amang pandita tampu bolon. Suku-sukun di amang pandita tampu bolon. Sadia godang tik di lehan hita lahu manatap silang jala ahado na didokna tuhita di parange di debata. Di patorang amang pandita jo sautik mardongan mauliate. Shalom, jala horas madita sadu na amang do dainang pemirsa YouTube Advent Batak Ministry na sa tuktong ringgas manoton di YouTube on. Apalitikyon las rohanami boy pajupang dihita muse maneruson sian persejaran sikura sabata. Mulai ate madi Tuhan, mulai ate nang dihita bodo pihita manerusok persejaran apalitikyon. Baik, mulai ate di amang pendeta simanukalit na naung pasahat tersuku-sukun dihita apalitikyon. Isukun amang pendetaon tuhita tuwa apalitikyon. Sadia godang tiki di leon ho laho manatap silang jala ahado na nidokna tuho di parange ni debata. Suku-sukun na masay luar biasa. Alay perlu taboto mariti persejaran nohon di suku-sukun ni amang pendeta simanukalit apalitikyon. Di persejaran nohon di patorang taringo tu sihol ni rohani si Musa di pangiduan na tu Jehovah. Idok ua pataridohon matu ahu hamulion mi inay mana. Menurut ajaha di buku 2 Musa 33 ayat 10 walu. Ua pataridahon matu ahu hamulion mi. Hamulion ni debata dilehon tuhita naga bisa ada hati gorat dihita asa gabe di baik i anak kon na bawa anak kon na buru-buru ya perempuan roh di saluhuna madapot parange na denggan sian debata gobaran parange na sian debata imati goran denggan basa dohot holong na nalambok ikut tarida may nagawi pabahinan dihita ya. Jadi ido alana ya molo dihita di rohatta ikko betul-betul ma adong panadayota di debata di bagasan pergulotaon ya. Adong hati goran adong perang ini Jehovah na tarida di bagasan paranggulota. Nah, sonari buasa disukun apalitikyon sedia goreng tiki di lehon laho manatap silang jela ahado na nidokna tuho di parange ni debata. Parange debata na kay nga tempat orang alay perlu taboto ya apalitikyon na perjolo sahali
Adang do tabayan partikian mangarimang-rimangi sungod dia belgani holong ni debata na makkaholong hita. Taringa tu parangi di debata. Marhiti-hiti silang patuduhon belgani parangi di debata. Johannes tulis sa plonong patorakon bahwa masay gajang dang tarukur sungod dia holong debata pola debata mate mangaleod dirina humokop asa madaw haluaon jolma manusia. Dadahulani inorhon ni dosa mati jolmai alay disima di batari daon debata sungod dia hati goranna ha holongna ha adilonna gabe sadadalan haluaon di ganup jolma. Roma 3 ayat 25-26 patorakon ni. Dadahulani idok muse marhite-hite holong nama sebelga siya debata na perlu taberek siya silangi. Ibana mga leon hayasan ni dosa. Baka dakolan hayasan ni dosa. Boy gebelam dengan hita magunan di bagasan na porsyon. Marhite silang. Hita mat dapat hayasan ni dosa. Jala dipangido hita, dipiyo hita. Asa bu hita rapak berhubungan dohot debata lam dengan tujuan narion. Bu tabereng di buku Efesus 2 ayat 10 rodi 10 alu. Bahkan napapaton sungod dia kita di bagasan toruk ni roha jala melayani di bagasan Kristus. Sungod Kristus na melayani maradopog kita. Jadi dita salu na damang do dainang. Tabay mati kita. Tabuat kita gano pari hudul di adopan ni debata. Dadabe di toru ni silang alay di adopan ni debata. Tabay mati kita marhite-hite holong na siya Kristus. Majahatan ni Tuhan mangaring-marimangi holong na siya debata marhite-hite silang. Bahkan martangiang do iyas ni roha. Songot tu ale-aleta jala marlas ni roha madok mauliati tudupan na alanang ileon dita hayasan ni dosa. Jadi dita saluk na amang do dainang silang jala holas silangido na buhay sanggup paluaw kita marhiti-hiti jis dong mati dia bener silang sian dosa jala mangaleon habadiyaw dita. So ngoni mahatan ni Tuhan na buhay walusi marhiti-hiti suku-suku ni amang padita yesi manukalit sa dia godang tikki di leon ho lahom manatap silang jala ahado na ni dokna tuho di parange ni debata. Tuhan mamandongan ni hita upasatami mardongan mauliati. Mauliati godang ma dia mang panita tapubulon dapat orakon persejarata di hari Silasa. Noaing masuk maita di persejarata di hari Rebo, di hari Kamis, ima di patorang amang pandita purba. Songon hatorangan ni amang pandita purba, hatorang di patorang, suku-sukun, songon dia do di nama natap tu silangi amang pandita, jala dia do lapatan margogo mangalehon tuhita soso dohot baga-baga haluahon na totu. Di patorang amang pandita jasotik mardongan mauliate. Mauliate ma di suku-suku nung pinasahat niya mga padita sa manukalit so dia do debata patalidaon hamulyon na tu si Musa. Oras madihita sa luhut na di pasyajalata dia ilabon ima patalidahon debata. Di son si Musa ditikin na buwan 2 lebatu tudos songon lebatu na parjulo alanong tinoparna dinamangamo kimana marnida bangsai ala manobba sire so na lubui napajupang imana doho Jehovah di dolok sene imana papitu halihon itu hali imana no pajupang doho debata di dolok sinai damang dainang so na si Musa di paradela majalo pangatusion na daulat do parangin ni debata Haulio sian parangin ni debata dominga di patuduhod di bagasan ari bolon na patalidahod dilina. Omma hatorangan no marga na patuduhon ise do debatai. Omma bonang sere na ditotod di sadok bibel. Pabotohon Jehovah di son na di bagasan Johannes tula isa plono. Denet siya paran na robi
Di piga-piga inganan arga. Agak panurat bibel mamiakon. Mengulahi manang papatarhon. Hatorangan dopak debatana mangulu. Alana ikut dositong tadaun parange ini debata. Suku-suku naking bahado patalidahon. Iko siap bagasa roha, iko patat, iko jolo memang binoto parang ini debata songat dia. Uju si Musa majakon hatorangan nasun boloni. Dang dung adong masa adorang soi. Jala dang tarpatudu sa ia guan ni Jehovah. Marsinggang di mana manobba Jehovah. Uju hita malnida sautik di holong. Dengan bahasa habasaron asini roha. Haburjon hasit tongan. Pamuation habadion do tatigoran ni Jehovah. Lam holong maruhatta tu ibana. Di sini dokon. Uju hita marnida. Jala memuji akka parangena nasun bolo ni. Tubu maholong tatu ibana. Holong na manugu hita. Hirim lao marhalado jala manghuton ibana. Alai di holong ibana du hita dibahini. Hita pe maka holong ibana. Di soda mang dainang. Di tiki di patalida hode bata. Dirina tu si Musa. Jehovah paposon rohani si Musa. Patu pahod do, patu ponna do, akka halongangan bulut di bangsona jalan mabunda sida tu tano perpadanan. Omana tiki di papatar di bata, dilina tu si Musa, jema do, nekon benonna do, buanonna do, jala pasona do bangsai buanonna tu tano perpadanan ni. Damang dainang, di tiki di patalida, debata dilina tu si Musa ilado sada hapos ni roha tu mana ia patupon ni debatado tu akka bangsa Israel akan nadu mengkan. Jadi omah amang sotik taling on suku-suku ini tahu dutum saya tu pas sejarah hari Kamis. Mulai tadi suku-suku nang penasaan yang paditas manukalit. Songo dia do nama nata tu silang jala dia do lapatan na margogo mangalehot tuho soso dot baga-baga haluaon natotu pasejaraton masinodang sisik nibuhi ni si Musa. Isondokon duko Jehovah pabotohon perange ni holong na tu si Musa. Musa tua tu persauran ni hal Israel. Mardonga sisik nibuhi na marsinodang. Na diboto si Musa do sian mula na ia sisik nibuhi na masinodang. Tentu dang diboto. Alanya ha? Lam solhot sahala jolma tu Jehovah. Lam ditadda jolmai balgani haurangan na molo dipaturos dohot habadiaon ni Jehovah. Jadi gudang do dipatikianon jala mula senda julu. Ia nama masinodang bohi sisik bohi ni si Musa didok ala na debata songgok tu ibana. Ala di pasejarano didok kedang ala ni debata songgok tu ibana. Dia do lapatan na ahado dalam na ubah sisik bohi ni si Musa masinodang alusna dada ala ni ibana adong di adopan ni Jehovah. Ala na piga-piga hali adorang sopajupang ibana doh Jehovah jala sisi ni bohina dada masinodang dukon di pajupani. Alai molodang hiya ibana hudul di jolon Jehovah tung sojadi masinodang sisi ni bohina tohodoi dang nagabe ala nagabe terus si mana pajuppa do Jehovah asa masinodang bohina. Alai yang go sopajuppa do si Musa doho Jehovah dang masinodang bohina. Jadi dia do ona lapatan na alai molodang hai mana hudul di jolo ni Jehovah tung so jadi masih nodang sisi bohina. Holan ujui mana manada habul juon doho dengan bahasa ni Jehovah. Jala ibana tutusi tutu mangaleho rohana tu Jehovah ala haulion ni parangena. Musa di pau bajala sisi ni bohina masih nodang. Isoda mangdenang dang alana jonhok hita tu debata. Dang alana dia dopatta debata Jehovah. Ala tapau baru dilita tau boto haurang atta tapasaha dilita tu Tuhan di bau bade batama baru ngolut. Yang ute pare de tapajuk matu Jehovah le lang tale rohat lang tapau ba parangetta salu padoi. Salu pojuo din nei. Jala sisi di bohina masih nodang.
roha doho pikirata gabe di pai baru uju hita pasahatto tu Jehovah jala mahaloas debata Jehovah gabe Tuhan jala raja di bagasan ngolut damang denang si Musa piga hali paju patu debata dang nama langsung si masih nodang boleh alai uju di pasahati mana pikiranna di pasahati mana pengulunna jala di loas debata mengubah pikiranna di sima masih nodang sisik nibuhi ni si Musa. Paulus patudosson sisik nibuhi ni si Musa masih nodang do Yesus Kristus jala ia hamuleon ni Yesus. Na di bagasan ibana patik dot holong di bata di konopi. Mengatasi hamuleon patik ni si Musa. Kristus rak doho patik na. Tama di hilhon di bagasan hita holan uju hita manailihon panidaatta tu Yesus. Jala holan marhite huaso di toddi debata. Musa ido sitilot di hita. Napatuduon dia na tau tarbain ni debata di hita uju hita mangaloas ibana paubahon parangetta jala manopa hita gabe tudos doho gubaran ni hasangapon nai. Odo nanidok ni Apostel Paulus uju ibana makatai taringo mardalad di bagasan ngulu nai baru masuk ni Apostel Paulus ima nasa parangin arwah bolong apaju pahita tu debata tak tinggal hon aka parangin naso patu sitiluon naso boy naso nenggade do pandebata tak tinggal odo nanidok na ngulu nai baru si Musa ujupa-jupa bana tu debata ipo boy mana dilina pasat hahurangan na diakui mana hahurangan na pasat tu debata jadi di dia do kono nakingan molo tado podelita mana tak tu silangi dala dapat di lapatan na margugu male soso di natatatap silang ni di Yesusi di sima tapo dilita ido tutu aujo ngapan dosa tapasaha dilita tu Tuhan tala jala dapota baga-baga mahita imahaluaun molo tapalawas do debata na mga rajai dilita oma sotik amang padita si manukalit taringon di pasajaranon mardongan maliate Maulay te godang ma di amang pandita purba na patorakon parsejarata di hari Kamison. Maing tapangido ma harada ni amang pandita emutasoit rimpunan di bagasan saminggon. Pasatami ma. Horas ma dihita saluhuna. Mau lihat mata di tuhatta debata Jehovah na totong mangaramu dihita. Jadi nunga tabigena kingan dia kahatorangan na pinatupani akka na poson itu hatta. Sonari tabigema songon sadaripunan ni parsejarata di bagasan tikyon. Di parsejarata nunga takas taboto diganup akka hatorangan nau pinasaha ni akka amang pandita tanah kaningan. Songos sadaripunan disadatikinina adong ma sahala amatta mardalani tu katedral dibuang madak dana nasada. Jadi duk sahat nasida di si dibereng nasida ma dijidilai adong sorminan manang kaca patri na marisihon gobbaran nauli sian bibel. Alai nangik mamatani hari marsinodang. Jadi tung tarida matong sinodangi sian gobbaran ni halak na adong dikasai manang disorminani. Alai disukun danahima tu amana. Bapa, ai sidui, akai sido nasida. Molo amanaon hurang takas do parbinotoanna taringo tu akka gobbaran na marsinodang di bagasan na tersurat di Bibel alai dia lusi mana do dia lusi bapa nomma tu anak nai
Kristen deh ninna. Jadi itor diingat anak konoma molo halak Kristen marsinodang adong hatiuron dingulun. Jadi di nasahali muse yang go danahon disukun guru na di parsikolahan. Ise mahamuna manadda halak Kristen ninna. Itor dingo danahon mati kilau na side mardalani doho amana tu katedral. Halak Kristen humoto. Ise mai ninna di bupat orang ibana ma yang go halak Kristen ima halak namar sinodang. Jadi damang dok dainan na holongan di bagasan Yesus Kristus. Hita halak Kristen na manguloi de bata iko marsinodang di bagasan parmulota ma bain hatiuron diak kana hulum na humaliak kita. Gabi di boto ma ia de batado si leon hatiuroni di pasahat tu hita pe tapasahat ma hatiuroni tu akka na humaliak kita. Di ayat siap pilot tanah kaningan di 2 Musa 34 ayat 6 jadi mamulus majahuba sian adopan ni si Musa huhut ibana jauh jahuba do debata natalub jalana asiroha labat tarimas jala gudang dengan basana dohot habonaronda. Di ayat itu songonom madido umse na pahoton dengan basanai pola maribu-ribu sudut jala marpemuati rohana mida hajahaton pangalau sion dohot dosa alai dang loasonna malua sian anggo halak parsalah saina luluhononna do hajahaton niamana ama-ama tuakka anakna dohot pahopuna rodi sudut patuluhon dohot paupaton. Debatanin na ima debatatu hatta nagok asini rohana jalat labat tarimas gok do anggo basa-basana dohot haponaronna omma nagabi siti ruotta si peopotta di perngulutta hatani debata laus tapa husor jala taparrohahu. Di ayat pito nakingan napahotton dengan nibasana pola maribu-ribu sudut jala marpemuati roha mida hajahaton. Debata tu hattai ima namar pemuati dohot akka pabahenan ni debata di bagasan ganuk tuakka namar salah dang di paluas debata sahalak pe nagame maluasian uhuman yang go marsala do sadok jolma manusia saina luluhononna do hajahaton niamama tuakka anakna dohot pahopuna rodi sudut patuluhon dohot pahopatuni. Jadi amang hinang akan hina holongan ganuk mahita upeok hatan itu hatta songo persejarata di bagasan na saminggon marsinodang mahita tutu songo sinodang ni debata songo ni mana gabiripunan na boyong pasat tami sai debatama mamasu-masu ita saluhuna oras mauliate godang di amang panita emutasoit namabayan rimpunan di prasajarata 12 seanggiat ma hita tambah pasu-pasu di hita saluna. Noain kapangido mahari ni amang pandita sinambela tangiang panipuli mardongan mauliate. Maulate ma alandang sipul hita marsiajaran sian persiajaran sekolah sabat pas 10 hon sonari mari mahita
martangyang panipuli. Oleh Tuhan Jehovah de bata ama nami na marholong ni roha na marhabang sa di surga. Maulate di pasupasum nang mga lehot partikian na denggan di hami akan na posomon. Pendeta Manungkalit, Pendeta Purba, Pendeta Tasoid, Pendeta Sitoang, dot Pendeta Tapu Bolon ng Pendeta Simarmata, nang manaryason hatam na badia, marhite parsejaran sekolah sabat hata Batak, di Advent Batak Ministrion. Sa tambay mali Tuhan pasupasumi, dohot gohi mahami doton di perbadiami, akan naposamon asalam marbisuk kami jalan dalam ringgas lau manaryason akahata nabadia. Songonima nang saluhut ali Tuhan akan manangihon ruas ni hatamon marhite persejaran sekolah sabat sian Advent Batak Ministrion asalam talup mahami mamereng hamulionmu nasokali ajari mahami asalam tung takas panandayon nami diho say dapota na siniroha mahami tutu sian jolom papatar mahuasom dot hamulionmi marhite bagas joro dohot pangaradotion di patik muda badiay asa marsinondang manyan hamulionmi di bohi nami songon di bohi ni si Musa dung tuat ibana sian doloke. Ale Tuhan tambai maaka pasupasum di hamis saluhut horasi madaging dohot tondinami buka ma pandiloan di langit lamang usehon pasupasumi pasu-pasu perdagingon pasu-pasu habisuhon dohot perbinotoan pasu-pasu pertondion pasu-pasu ni pasarian akan naniula ni tangan namibe songoni nang pasu-pasu parbarita naulion asi maroham ali Tuhan jakon ma tangiang elek-elek namion di sombaho kami matujolom marhite Jesus Kristus Tuhan si paduahami. Amen. Mulai gorang ma di amang pandita Usinambela na mabayan tangiang panipuli di parsajarata di Tikion. Tuhita salut na amang dainang hami mandok unang lupa hita man like, subscribe YouTube Advent Batak Ministrion. Dohot mangalian komentar na dong di kolom YouTube. Tuhita na poso ni Tuhan kami mandok mau tegonang sa anggiak debata mamasu-masu ima Putus-putus kali, bah. Putus-putus putus. na nung na jelas. Wala ni dia nang putus. Unang lupa. Dihita unang lupa. Nung sanimago. Unang lupa hit, unang mas-subscribe do maksudna. Unang lupa hita amang dainang man like, subscribe YouTube Advent Batak Ministrion. Asa hita sudena mangatusi parsiajaran di Sekolah Sabat. Songon upasa panipuli di parsajarata sa disolu sa matubotean sa tu tiga ras sa tita mangulu sa matu panggabayan jala horas marita salut na amang dainang